Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Wojtek pojechał do Polski, zresztą wiecie, bo to było już po poprzednim odcinku. Moi drodzy, wróciłam z Flamarktu, mamy sobotę, czyli dzień później. To, co mi się dzisiaj przydarzyło, to szczęście w nieszczęściu i opowiem Wam za chwilę, o co chodzi. Najpierw wypakujemy sobie zakupy. Masakra, ale nie masakra. O tak to ujmę. Masakra, ale nie masakra. Ale zobaczmy najpierw, co ten wentylator tak leży. Jakby miał upaść. Co sobie kupiłam? Parówki. Łosoś. O taki. Ten jest bardzo dobry. On ma 2 sztuki. Widzicie? 2 takie opakowania w jednym jakby. Co ja jeszcze kupiłam? Kupiłam jeszcze 3 takie taśmy klejące. Jak coś wysyłam, to potrzebuję. I to chyba wszystko. No, to wszystko. Parówki, łosoś i łosoś. Nic więcej nie kupiłam. Zakupy mam. Nie muszę w zasadzie obiadu gotować, bo mój syn pojechał na uniwersytet, ma jakąś wielką imprezę. Taką, wiecie, letnią, związaną z latem. W związku z tym będzie tam cały dzień, ja nie muszę nic gotować, w ogóle Wojtka nie ma cały tydzień, chyba, zobaczymy kiedy wróci i w sumie nie za bardzo muszę gotować, ale coś tam pewnie będę, niewiele. Kupiłam jeszcze kwiaty na Flamarku, kupiłam też coś na Flamarku, ale to Wam pokażę na innym kanale. Zobaczcie jaka piękna. Piękna hortensja, postaram się ją ususzyć, bo jest naprawdę ogromna. Rozpakujmy ją sobie. Jak ona wygląda. Ona po prostu jest tak mięsista. No cudowna. Nie? Ogromna, większa jak moja głowa. Teraz sobie ją do wody wsadzimy. Trochę ją przytnę, bo na pewno jest za długa, bo ona jest bardzo długa. Bardzo, bardzo długa. Znacie pomysł na ususzenie hortensji? Ja to robię tak, że przycinam. Oczywiście ona będzie przycięta pewnie gdzieś dotąd, bo jest za długa. Potem ją skracam tak wzdłuż, wiecie, żeby... W ogóle to ona ma tutaj pączki, można by wsadzić do ziemi, spróbować ją rozmnożyć, chociaż ta odmiana, to podejrzewam, jest bardziej taka odmiana gdzieś jakaś szklarniowo-tunelowa, ale można spróbować. I co jeszcze chciałam powiedzieć, przytniemy sobie o tyle mniej więcej, potem utniemy w bok, bo ona musi być tak ścięta. Oberwę sobie trochę tych liści, bo jest niestety za dużo. Jak chce człowiek ususzyć hortensję, to lepiej, żeby miała mniej, tak żeby zostały za 2-3 liście, chociaż szkoda, nie? Szkoda. Zobaczymy, może nie utnę za dużo. I wodę dajemy do wazonu mało. Maksymalnie tyle. Ona sobie będzie tak piła powoli i powoli będzie usychać, że tak powiem, bo jak się nie daje jej w ogóle wody, to, że tak powiem, zwiędnie, nie? Jak się daje mało wody, to ona sobie dawkuje tą wodę i powoli usycha i często bardzo ładny kolor zachowuje, więc zobaczymy, czy się tym razem uda. Nie zawsze się udaje niestety, nie wiem od czego to zależy, ale ta metoda akurat działa. Zobaczymy, czy tym razem się uda. Fajnie by było, bo ona jest naprawdę ogromna, piękna. No. Także tak, robimy. Przycięłam. Troszkę przycięłam. Myślę, że z 10 cm przycięłam. Tak ścięłam też wzdłuż, żeby ona więcej sobie wodę pobierała. Myślę, że jest przepiękna, wyjątkowo przepiękna. Sobie ją tu postawię na stole. I powiem Wam, że ją Wam pokażę, jak ona na stole wygląda. A wygląda tak na stole. Bardzo ładnie. Myślę, że jak ona fajnie się ususzy, to sobie jeszcze za 2 kupię. Zobaczę, jak ona się będzie zachowywała przez następny tydzień. Bo za tydzień temu będę szła na Flamarkt. I jak będzie fajnie się zachować, to dokupię sobie jeszcze 2. Ona kosztowała 3,5 euro, więc niedużo. Moi drodzy, miałam Wam mówić, co mi się przydarzyło po drodze. Naprawdę mam szczęście w nieszczęściu, dlatego że Wojtka nie ma.
A jakby się to zepsuło do końca, co zepsułam, to miałabym bardzo duży problem dzisiaj, szczególnie, że jest sobota. A już Wam pokazuję, co mi się przydarzyło. Wchodziłam do domu. Czekajcie, bo tu coś mi tu krzywo jest. Wchodziłam do domu, wsadziłam klucz do zamka, a klucz zrobił tak. O. To jest któryś kolejny klucz, który tak robi. Ja nie wiem, z czego te klucze teraz robią. Chyba z czekolady, która się tak wygina, jak się robi ciepło. Wiecie, że Wojtka nie ma. Wojtek jest w Polsce, więc miałabym wielki problem, gdyby mi ta końcówka została w zamku. Na szczęście nie została. Mój syn jeszcze ma klucz, bo Wojtek swoje wziął ze sobą. Mój syn ma klucz, więc wezmę od niego klucze w poniedziałek dorobię, bo dzisiaj jest sobota. W ogóle jak mi ta końcówka została w zamku, Wojtek sobie bez problemu z tym poradzi. Gdyby był, to był, ale jego tu nie ma. Jest w Polsce, w związku z tym miałabym straszny problem, gdyby to zostało w zamku, więc dlatego mówię szczęście w nieszczęściu i no, masakra. Tym razem chyba pójdę do jakiegoś, chociaż zeszłym razem też byłam w zasadzie u takiego dorabiacza kluczy, który jest tam od lat w tym miejscu. Na Flomarku też dorabiałam i jedne i drugie się zepsuły, więc pójdę w jeszcze inne miejsce, które znam i stamtąd miałam klucz bardzo długo, więc nie wiem, ile trzeba zapłacić za klucz, żeby lepiej się zachowywał niż ten, bo ten kosztował 5 euro, więc chyba za mało kosztował, o tak to ujmę. Nie ma co na tym oszczędzać, na to wychodzi. Co jeszcze chciałam powiedzieć, że szczęście w nieszczęściu, że nie została mi ta końcówka w zamku. Jakby mi została ta końcówka w zamku, to musiałabym wołać tak zwane Schlüsseldienst, czyli taką pomoc, która przyjeżdża i otwiera mieszkanie, a to kosztuje w weekend dużo więcej niż w tygodniu, także no, naprawdę, miałam szczęście totalne. No zobaczcie, jak może się tak złamać klucz. To jest w ogóle bardzo dziwne złamanie, nie? Bardzo dziwne. Masakra. Także czeka mnie dzisiaj siedzenie w domu, przymusowe. Przymusowe dlatego, że mój syn pojechał na uniwersytet i będzie tam bardzo, bardzo do wieczora. Bardzo, bardzo, bo to jest taka impreza letnia, która była planowana przez co najmniej pół roku i on był też między innymi organizatorem tego, pomagał przy tym, więc chciał być na sam początek, więc pojechał już na 11, a mamy 11:15 i no i nie wróci szybko, wróci wieczorem, więc mam przymusowe siedzenie w domu. Na szczęście nic mi nie brakuje, z Mają mogę wyjść przez balkon, więc nie muszę jakby iść przez główne drzwi, bo mieszkam na parterze, więc to jest ten plus. I no, i w poniedziałek do dorabiacza i dorobić klucz, no bo mały problem jest. Jest tylko jeden klucz teraz w domu. No. Moi drodzy, ja Wam życzę miłego dnia. Pewnie coś tam wkleję jeszcze do tego vloga z Wojtkowych, że tak powiem, przygód w Polsce. Ja mam dzisiaj rozłożone 2 łódka, więc coś tam sobie zrobię jej synowi na obiad, chociaż niekoniecznie Danielowi, bo on na pewno tam będzie mnóstwo jedzenia, to jest tak planowane, żeby jedzenie było, żeby też jakieś picie było, nie? Więc on na pewno głodny nie wróci. No i tyle na ten moment. Zobaczymy, co będzie dalej się działo.
Dzień dobry. Jestem już na siedlisku. Następnego dnia, bo wczoraj mówiłem, że będę wam pokazywał, co robię. Także teraz jest popołudnie. Z rana wstałem skoro świt o 8. Musiałem jechać do Świebodzina, pozałatwiać tam trochę prywatnych spraw. Wszystko ogarnąłem. Trochę, 3/4 dnia zleciało, ale trudno. Teraz jest popołudnie, to przyjechałem już na miejsce. Przebieram się w ciuchy robocze i trzeba chociaż trochę pokosić. Bo tu, co się dzieje za mną, to jest katastrofa. A jutro jest niedziela, to nie będę ludziom tutaj wokoło hałasował. Coś innego mogę sobie grzebać. Także przebieram się, odpalam półwykołaczkę, kosiarkę, wykaszarkę i zabieram was ze sobą i będziemy razem kosić. Mamy tu takie coś, o. Widzicie? A pokażę wam pojedynczo, bo to są 2 sztuki w sumie. Momencik. O, jedna mi oczywiście spadła. Tak to wygląda. Taka jakby, widzicie? Taka rynienka. Wymyśliłam sobie. Ja już to kiedyś miałam i w ogóle mi to fajnie funkcjonuje. To jest w ogóle strasznie tanie. To kosztuje 85 centów taka jedna. Można to na Amazonie kupić. Jest to taki plastik, ale taki, wiecie, nie byle jaki, tylko taki ładny kolor. I pokażę wam, gdzie już to kiedyś użyłam. Tylko musimy przejść do dużego pokoju. A mianowicie mam to tu. Widzicie? Na wykończeniu rogu ściany. Bardzo to fajnie wygląda. Nie obrzępiają się wtedy w ogóle rogi, czy brzegi raczej. Tak samo tu też to mam. Nie patrzcie na drzwi, bo te drzwi to Maja tak urządziła. Tak, ty koleżanko tak urządziłaś te drzwi. Trzeba pomalować, bo jak się otwiera drzwi, to ona musi skacze i się cieszy. W każdym razie, widzicie, tutaj też jest to. Tylko tu kupowałam chyba dłuższą albo dwie łączone. Wydaje mi się, że kupowałam 2. Jest tu jakieś łączenie, wiecie, tego łączenia w ogóle nie widać. Kompletnie. O, tu jest łączenie. Tu widać to łączenie, widzicie? Ale z daleka nie widać w ogóle. W każdym razie jest to od podłogi do sufitu i bardzo polecam, bo naprawdę się to super sprawdza. Jak na przykład łączycie tapetę jedną z drugą, no to jest takie ładne wykończenie, nie? Wymyśliłam sobie, że już wam pokazuję. Wymyśliłam sobie, że
użyję to przy lustrze. A dlaczego? A dlatego, że to lustro mi się zaczęło tutaj rzępić, widzicie? Ma takie... Ono już trochę lat ma. W sumie nie jest takie stare, z Ikei. Ale jest całkiem dobre, tylko te rogi ma takie... Rogi czy brzegi? Czemu ja mówię rogi? Brzegi raczej ma takie właśnie... coś się tu zaczyna dziać. Być może, że jest to od wilgoci, no bo jednak łazienka to jest, nie? I pomyślałam sobie, że wezmę sobie właśnie taki ten. Tylko musimy to przyciąć, bo jest to za długie. Widzicie? Będzie to całkiem fajnie wyglądać. Sekundę sobie tego kwiatka tu niżej dam, żeby Wam to dokładnie pokazać. Tak to będzie wyglądać. O. Będzie pasować bardzo dobrze do łazienki. Po prostu przyklei się, tylko trzeba trochę przyciąć, bo u góry jest za długie. Nie wiem, czy mi się to uda samej przyciąć, czy musi to Wojtek jakąś piłką przyciąć. I tak, trochę nabrudziłam, bo użyłam tej piłki, ale obcięłam. Nawet całkiem prosto mi to wyszło, bo to nie jest, mówię, to nie jest grube, to jest plastik. Użyjemy takiego kleju. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem Zosia Samosia czasami. Lubię takie rzeczy robić. No i przyklejamy. Równo z dołem będzie się fajnie trzymać, dlatego że opiera się o dół. Widzicie? Nie trzeba od razu wyrzucać lustra, bo się troszeczkę na rogach obrzępiło. To taki DIY chyba się nazywa to. DIY? Chyba tak to się nazywa. Zobaczcie, jak to będzie ładnie wyglądać. Ja jestem zwolennikiem naprawiania, a nie wrzucania. No i dobrze będzie. Tylko jeszcze muszę drugi zrobić. Widzicie? I bardzo pasuje. W ogóle nie wygląda, jakby to miało tu nie być. Pięknie. Nawet to równo przycięłam. Teraz sobie zrobimy z drugiej strony. Pięknie. To będzie super wyglądać. Nie wiem, czy ten klej będzie się trzymał na lustrze, czyli na szkle. Ale zobaczymy. Bo nie chciałam koniecznie wyciągać silikonu, czy tam jakiegoś kleju montażowego. Ale jak okaże się, że się nie trzyma, no to po prostu będę musiała wyciągnąć klej montażowy i potraktować to klejem montażowym. Zobaczymy. I tak, moi drodzy, wygląda już zrobione. Myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Nie? Wygląda jak nowe lustro trochę. Także myślę, że całkiem spoko. I nie trzeba lustra zmieniać, no bo myślę, że z czasem byłoby coraz więcej tych takich... to takie dziwne było. Nie wiem, z czego to się zrobiło. Mi się wydaje, że jednak z wilgoci trochę. Całkiem możliwe. Tą łazienkę w ogóle używa najbardziej mój syn, bo jest koło jego pokoju, więc dlatego tutaj stoi dużo męskich rzeczy. My w zasadzie jej nie używamy, nie? Ale muszę wyrzucić pastę, bo pusta. Niech sobie teraz Elmex użyję. Bo akurat taką mamy w zanadrzu. Także tak. Tak to wygląda. Myślę, że fajnie. Spoko to wyszło. I nie trzeba było dużo pieniędzy wydać, żeby inaczej lepiej wyglądało, nie? Myślę. Tak, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Niewiele tego nagrania było od Wojtka, ale on dopiero zaczął, dopiero był w zasadzie drugi dzień, z tego drugiego dnia większość czasu był w Świebodzinie, więc niewiele nagrał, tylko to koszenie i no, dopiero się, że tak powiem, rozkręca. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, ale chyba upałów nie będzie, więc będzie dobrze. Bo jakby były takie upały jak ostatnio, no to masakra, chociaż wiemy, że od 16 lipca znowu mają nadejść te takie ogromne upały, więc cóż, trzeba będzie wytrzymać. Moi drodzy, ja Wam dziękuję za dzisiaj. Dajcie łapkę w górę, jak się Wam podobało. Na zachętę, żeby Wojtek miał ochotę nagrywać, bo to bardzo dużo czasu zajmuje i musi się odcinać jakby od roboty, przestawiać kamerę, ustawiać w innym miejscu, pilnować tego, pamiętać o tym w ogóle. Ja też mu co chwilę mówię jakieś rady, wiesz, tu zrób tak, tam to zrób tak, a on mówi, nie denerwuj mnie, już mi daj spokój, daj mi spracować, nie? Także
Tak to wygląda. Tak wygląda życie kogoś, kto nagrywa na YouTube, bo to trzeba się skoncentrować niestety i to pamiętać o tym. Nie zawsze się pamięta. Także moi drodzy, życzę Wam jeszcze miłego wieczoru, bądź miłego dnia, nie wiem kiedy to oglądacie. Widzimy się w sobotę. Do usłyszenia. Pa!